Hello kadua. Nasayat nga daw mo. Adat titay mo tarubayan. No kita nyo kat kaabay ko rito kayo nga rito inapukan. Pinukang ko rito tinapalawas nga typhoon ta panpangutak nga baka napigsa di typhoon unay kat gungunan na ti Cavite, mauyos ti Cavite dito eh. And as I was trying to look at it, iti tarubayan, I am reminded iti verse iti Matthew chapter 3, which is also related, iti na ito makita tayo nga kayo. Ako na ni Apo Diyos, sa una, Matthew chapter 3, verse 10. Now, that was the time nga ni John the Baptizer was preaching ti repentance dagiti tao. Ako na nga, da kayo nga nagdadakos nga tao. Da kayo nga nagdadakos nga inerasyon, agbabawi kayo. Da kayo nga anak ti baklat, agbabawi kayo ti basol, tanuhan kayo nga agbabawi, madusa kayo. Insintro na titungtungan kang dagiti reliyoso nga tao nga kunada nga isuda iti kasayatan iti biyag da diyang simpo nga kunada ada nga kasapulan ti panakaisalakan ni Kristo Jesus kunani John the Baptizer apay sinutin na iba kada kayo nga hanyo nga kasapulan nga babawi uray da kayo masapul nga babawi kayo kunayo reliyoso kayo namo ti kaskas daw hanyo mat nga patsyon hanyo nga aminan nga kasapulan nyo mat nga agbabawi. Sobra unay ti panangkita yu ti pagbagyo nga panangkitam ti bagim kat naset ka unay nga overqualified kan nga dumanon ka kan sumra kay ti pagarian ti Dios. Uray si ka nga reliyoso nga tao masapul mo't nga agbabawi ka iti basol mo. Masapul talkem nga dinarami ni Kristo Jesus kat isu iti mangisalakan kanyang awanan da duma. Tata, dito ti katkiba kada kayo. Mapan di verse chapter 3 verse 10 kunana jay. Apay hanyo kading amu kada kayong tatao nakasagana iti wasay, kasla iti kayo. Nakasagana iti wasay, inabay ni Apo Diyos iti wasay, ladawan iti ukum na. Da kayo di kayo, ngayon abayan na, katnuhan na nga makita ti ebidensya, ti bunga, iti na putpudno, nga bunga ti managbabawi, putpudno nga nagbabawi kayo. Nakasagana nga wasayan da kayo, balsigan na kayo ni Apo Diyos, tukulan da kayo nga kayo, malpas, balsigan da kayo, kat ipur da kayo iti baybay nga gapapoy. Hangasin sinan di nga warning ni John the Baptizer. Idi ka idi tiyempo na handa nga kahit isuna kabusta prangka unay nga agsasaw. Pagtungtungan na kat maipanggap ti dusa, maipanggap ti impyerno. Sa bagay tatanga panawon sinutakin kayat di nga tungtungan. Namday ti ko na John the Baptizer. Kaslati kayo. Nuhaan nga makita ni Apo Dios nga agbabawi kayo. Nawan iti pudpudno nga ebidensya iti managbabawi nga puso. Kan pudpudno nga ebidensya iti nagbabawi kada kayo, iti biyagyo, kung nati sa ti Apo, pagkata na, alaan na day tiwasay, katwasayan da kayo, kat nakasagana nga isungruda kayo, ti awan patingga nga dusa, iti baybay nga gapapoy. Dati tirason na, nga da dito recording nga dito. Tapno, ada yi pa ng examen. Nadama ti pagbatbatayon talatan, sinurot tayo kararag nga diay. Iti sa ti Diyos, hangtay lang nga nagpatingga kumanga, sinurot kan nagkararag iti may isang managbasol. Usigam no putpudno nga idi tsimpo nga inawat mo ni Kristo Jesus iti biyag mo. Ada ka diti makita mga ebidensya nga ada isuna ti biyag mo. Nga ada isuna nga makitam ti ebidensya ti presensya ti Dios. Tawan mo ti marka ti kudil tayo nga ada isuna ti presensya na ti biyag tayo. Naibaga ti ti Apo iti marka nga putpudno nga ada isuna iti biyag mo nga inawat mo isuna katjay ebidensya ti nabalbaliwan nga biyag. Nabalbaliwan nga biyag kapusta ada ti panagtalikod iti basol. Nga hindi katagbat-batay katiarawin mo, tata, insardeng mo di ay, tinalak mo di narami na di krus ti Kalbaryo. No, hindi katipagbat-batayam katitirilyon mo kung iti simbaham. Itata, ada ti panagtalikod nga, isardeng mo di jay, nga agtalak iti reliyon, kung nagiti seremonyas, nga anayam ni Yesu Kristo nga isulang ti mangisalakan mo. Dito di ako natayo nga panagtalikod iti basol. Han nga mabalin nga kung mga inawat mo ni Kristo Jesus. Pagkatapos kunam kat ada ti panagsubli-subli ti basol, hamo nga insarwa ti basol mo. Sa bagay oray ti tsimpo ni Pedro, kunana. Apay kasla kayo nga aso nga nagsarwa kat sinubliyo iti sarwayo. Hanga pudpudno nga pamati ti ada kada kayo. Eksaminan niyo no pudpudno kayo nga maysa nga napili iti sangwanan iti Dios. Makita no pudpudno nga naisalakan ka. Makita no pudpudno nga nagbabawi ka. Iti ebidensya, iti panagtalikod, iti basbasol nga raramidam-idi. Kunami di kat artak ka idi, dapat tatak at awan ko ma. Ada ti sigarilyo, biyag ka ti bisyo kan sigarilyo. Narugit ti panangingiwat mo, kat in-enjoy mo di, okay lang kanyam di. Anya ti pudpudno nga nagbabawi ka. Ada di kunam nga itatak at awanan iti ganas mo, ujay nga banag. Ada nga ti baro nga interes. Ada ti baro nga biyag nga kahit mga surutan iti Diyos.
Kahit mga agbaling nga napunoy ti Diyos. Di jay ti kung nati sa utiapo nga ebidensya, hangkala nga nagsangit, na madati makita, nga sabsabali, pudpudno, nga baro nga biyag kanyam. Nga di jay ti ebidensya, ti pudpudno, nga nagbabawi iti basong na. Kadwa, eksaminam no talaga nga nagbabawi ka. Baka bareng-bareng ti pa nagbabawi. Laglagi po na kayo. Agur-uray mo't niya po Diyos. Nakasagana. Nakasagana tiwasay na ti panagukum na. Nganuhan na nga makita malpas iti biyag mo dito daga. Balsigan na ti biyag mo. Kat maawan ni Kristi Jesus iti biyag mo. Ang ka nga nagbabawi iti basol mo. Haan mo nga tinalkan. Hamo tinalak ni Kristi Jesus. Ang ka nga nagsardeng agbatpatay ti aramid mo. Patpatsym lata ti biyag ka napintas ng aramid mo. Malpas ti anges mo ti biyag. Mas laday ti kayo nga na ito eh. Balsigan na ka ni Apo. Ala ni Apo ti biyag mo. Katisagana na iti kararwam. Iti baybay nga papay. Agpagpakasya kapsat. Tatanga si bibiyag ka. Ti kapintasan nga may sangay sigurado. Katahan lang nga iti karir. Kana dati napintas nga biyag mo, madamdama. Siyaganan mo't lang ti kararwam. Tawan sirbi namin na kita. No nalakbasit nga tsimpuk at ini-enjoy ang tibiyag dito daga. Nung tiyawan patinggana, nga dusa, katagur-uray kanya iti baybay nga gapapoy. Agbabawi ka, kung talkom ni Kristi Jesus. Ngawan sa baling mangisalakan kanya. Kapsat.